Hilo ko bokum bokang kebalok apin donam kídíng he. ये जो आज का भोजन है, आज का खाना, इस प्रोग्राम में जितना भी लोग आया है, उन लोग का खाने के लिए हमने खाना रखा हुआ है। ये जो लोग खाना बांटने वाला। Jurisdiction of Ngok Society, Upper Siang, West Siang, East Siang, Lower Dibang Valley, Namsai. Hia dam lega, lodi ka yodi ka ulo wakti de, ngomo ko hulo kirunge. Kera, ane guminem, jotir guminem, bagin guminem, gumin hoinem ngo. Kera holo, pehi ka midola, ngok lu uem, ngonyo bo ane gumin lokke, jering ane gumine, bomung lu uem, tumi lu uem, lumem yekom, ane gumine, jotir gumine, bagin gumine, ngom, ngomu puagem, akka mai kam ngo kumidola, agomem nuru. He, bodum himona hi, yela. Dem bodum himona dem mahilo ngamin bidumem puyene, ayo lo ngem hoine. Nolu homar kamye ngolumaye. Nolu ngolume dama hi pumola ina hi yela. Hi ami yela, hi uyu hi yela. Himmi ngolu, himmi ngolu malen palagiye. Behilo tare hi, tare hi to, tare hi ma, tare hi ma, be ngok kalok peso kamang, anying kamang, tenong kamang. Iname, ngoto medong, ngo ahi mangkam dong, mangkam dong kom, ngok Adi gidang ngonyong no mamu itu tete. Delok lega, ngok YouTube lo kom ngoludung, Adi air mang, Abo Tani kalen nem name puilang kuka. Abo Tani kalen holo, daktina bak bak one kadung, Mising kadung, Miri kadung, Bori kadung, Bokare kadung, Nyishi kadung. Daktina kiyung ma kadung. Ilokom, de ngolu Abo Tani ke, o aten. De hilo hol ang pelang. Delok lega ngo, nolum bulum, ngoluk Adi ke tumilon mo, delok ke kenna pana abu abeng, delok ke ngok media person angong kídíng, nolum bulum takamem, ngok luname, dame rangan tuha ngol hingmang ko mai. Dame le mel kape ke saya nolu kom kendung, ekum lok duna mine kom kenyang kai dam le. Iname, ngome, noluk hilok ke, agenda hem anyong anyong ta dola, ngom luna kídíng kom ngolu bieku. Iname, ngom luna kídíng me ngolu dung, bulu ngom ludung, ngolu PFR ma sain to ne ngolu dam tong. Dei pago mala PFR sain to dam tong. Taleng ke dono hino ke di PFR test ina reject ku corona. Ekta ko reject ko kama. De government ngolu ke nasai na mana. Dei lega e, ngoko, ngo YouTube lo kom ludung, ye ane mei dokom, ye abu mei dokom. Nome APL lega e, nom BPL lega e, sign ko lalang kam dokom, barok sign men dan ma. De sign de ke nom hol MOU, memorandum sign to nila, nom bal enclose bom. Dan tu no kahi kuman, BPL dobon KG ko lala ru, no sign men te. Ito nom dam to na ko en bom tu. Dakana daddin ani wag magro roya ne. Dem kom, dolu ngane ke laki ni toka, dak abu abeng kena pane tu, lunam kamang kendu. Delo lo mame ngo, ngolu ke, hia da ahim me, ngolu Adi me, Adi em patro ngolu mena him mahui ngolu luine. Bulu mame ngolu ayi da mudun kamang. Ayi da hola dampu ka amang. Ngolu Adi ami me goglik tu ne dampu lang kakam. Bulu me hilo lupa lagi tu. Bulu me me ye me lagi. Delok lega ngo. Ngolu me ludung. Ngolu Adi hoge. MLA minister e outsider e. Ngo kolo outsider ko ya, ngo Pakistan ko ya. Ngo Adi ako da. Ngo Aadhaar card em kalangka, ngo election ID card em kalangka, ngo Pakistan iyo ngo outsider iyo. Ngo outsider mang, ngo nyobo ya ikau e. Ngo riga kitik kelen ne. Ngo mengko la outsider le. Ai pokil lega e, ai mirem lega e. Adi em petong lo mudo la kaila, Adi lega e. Adi ngolu ma pek Adi dang ne. Adi anyi ko idang ne, one, two, one Adi, two Adi idang ne. Deke deme MLA lai, minister lai, deke agom emlu mem agom botten agom emlu emlu. Bí MLA laki, minister laki. Dem do bí mon menggemai. Iname delokke. Ngo hilo, ngo kono kom Pasighat mandam toka, ngoluke huakke mengke line, Adi Bane ke tukdang, Adi Bane secretary ngo mandam toka, ngom kare gila mangkai. Bím ngo, aku ngo tokom dala hok kamale ga anyo ko discuss ikam bela ngo tok tok ngom kare gila mangkai idakom, ngokom bíme, do manam dem, ngok tile manam dem, datin mantakam. Bogum boka hingkuala donung. Bogum boka ngara hulong ABK kan. ABK yang kamumang. Bogum boka he ngoluk, bogum boka kaba he ngoluk Adi ke. Hotter la kaba nge. Hilo ke he la kaba ho, angkumana ami de ngoluk Adi mang. Bini lemon, bini lokom ngoluk Adi em, Adi to sinam lukuma eka. Bini ngoluk Adi lo, second, refugee Adi ikai. ABK lai, ingkona organization group lai, Adi e kaptak, Adi e ridung, Adi e ulokdung, dem lai amana Adi de ingkona kal Adi luhi. Bí Adi ma. Bí ngok mengke idola bí ngok alpagen personal remang bí ngok meren kamang. Idokom ngok somaj lega bí ngok amin ladokom bí ngok menyi pelagi. Delokrong me, outsider meanulu, holo, tubanere holo, outsider luna ke ami yeduwe, kehur dole ui kediwe, gua gamrak togu yo mui kedi hol janggo duwe, lubilang guka, holo kenu kadang lubilang guka, nolu outsider em kai legala, Chowna Mein hol goga du, Chowna Mein Adi kua. Holo kala Pema Khandu me goga dune. Holo Modi ma amo pelai mang. Demin outsider e. Outsider em luanem, outsider em luanem me ala, aike ami em yumdom, aike ami em, aike abulum outsider luhinan do. No ngoluk Adi em, no yenam no idokom ngoluk Adi em, ahiki lekam mo ala, ahiki lelum mo ala, no hin no yenam em. Yo ala yema ye, delokke, nokom no yedung em bilang dongkom, uyum lokom. Dem delokke, ngo akon luname, ngoluke ahu holo, ngoluk amo holo, ngoluk security dorkar mang. ये हम लोग का जमीन है, ये हम लोग का जायदाद है, हम लोग को यहाँ कोई पुलिस प्रोटेक्शन नहीं चाहिए। हम लोग को पुलिस प्रोटेक्शन dorkar mang, यहाँ पाकिस्तान का आतंकवादी नहीं घुसा है। यहाँ इजराइल का आतंकवादी नहीं घुसा है। हम लोग का यहाँ कोई मरने वाला नहीं है। हम लोग गरीब है, हम लोग अमीर नहीं है। पुलिस फोर्स मत भेजिए। यहाँ में जो जितना पुलिस फोर्स है, पेमा खांडू सर, आप भी अपना गांव में ही रखिए पुलिस फोर्स को, अपना प्रोटेक्ट के लिए। हम लोग को कोई पुलिस प्रोटेक्ट जरूरी नहीं है। वो आदि है, पुलिस dorkar mang. Ngok speaker Kalem Tadeng lue, ngolu konno Adi sue meeting ila, bíme ngolu dem lokke chairman le bonaito, yame hilo dem ngo, hilo bí ngo ludok pe midung, iname ngolu Adi sulok dem chairman Kalem Tadeng bí lue. Delo ngok luna medekke ngolu abu abinge strong ape dulangka, sipe ibodung mila nol takame lus mino aimaye. Introduction lubinam kamang, president lubito dek, takame address nam kom kamang. Ye melo, direct, let's come to the point. तो आज का हमारा शिव पार्टी का जो हम लोग को यहाँ का बुलाने का एजेंडा का मुताबिक no PFR over Ane Siang river। तो no PFR over Ane Siang, ये इशू को लेके हम लोग उस दिन 5 अगस्त को डीसी सियांग को एक मेमोरेंडम सबमिट किया है। जब तक जो real land owner है, शिव पार्टी लोग से जब तक आप पीसफुल टॉक नहीं करेगा, तब तक आप लोग गवर्नमेंट ऑफ अरुणाचल प्रदेश इसको बिल्कुल PFR के लिए रेडी नहीं करना है। Delokke आप लोग जितना Adi लोग को मिला दे दो, मीडिया का दो ने बुक का नाम लगाए। तो likewise no dam no PFR को लेके so far आज तक हम लोग का सियांग डिस्ट्रिक्ट का वेरियस विलेजेस में से आउट एट गांव बूढ़ा को DC जो है सस्पेंशन करके रखा है। अकॉर्डिंगली हम लोग उसको उस दिन का 5 अगस्त का रिप्रेजेंटेशन में हम लोग लिख के दिया है, विदिन 20 डेज का अंदर में उसको जैसे भी रिवोकेशन करना है, नहीं तो हम लोग डेमोक्रेटिक मूवमेंट करेगा। और उसके बाद जो अभी तो ये अपर सियांग में नहीं आया है, हमारा सियांग डिस्ट्रिक्ट में चल रहा है। जैसे पांगकांग बस्ती वाले ने PFR sign किया, रीगा बस्ती वाला ने PFR sign किया, अभी फिर रियू ने किया, फिर कल ही रिसेंटली आप लोग सब सोशल मीडिया में देख रहा होगा, बगेंग भी किया। तो उसका लेके हम ये बोलेगा कि जो PFR कर रहा है, जो नहीं कर रहा है, तो उसको भी लेके PFR अगर असली में तब मानेगा जब ऐसे गैदरिंग होके, बस्ती में बुला के, मुसुक में करके, मास गैदरिंग होके जब चलो हम लोग मानता है, तब उसको PFR आज से करेगा, तो वो PFR होगा। लेकिन जो बुला बुला के सिंगल एक एक आदमी को बुला के CMO office में, DCM के ऑफिस में जो PFR करके रखा है, उसको आदिसु कभी PFR बोल के नहीं मानता है। और जितना भी मीडिया बंधु और जितना भी जो वेरियस प्लेसेस से जो जिसका नाम आप मेंशन किया है, देखो अभी जो छुप छुप के PFR कर रहा है, तो आज जितना हमारा आदि में सबसे बड़ा केबांग होता है, आज जो हम लोग ऑर्गेनाइज किए पोगुम बोकांग केबांग, तो इसमें out of agenda हम एक चीज लेके वो ऐड करना चाहेगा, जो PFR को लेके। देखो आज सिचुएशन ये हो रहा है, जो PFR कर रहा है वो बस्ती का तो है, लेकिन जमीनी स्तर में उसका एक भी मिट्टी नहीं जा रहा है। सिचुएशन इस टाइप से एरप्ट हो गया कि मान के चलिए हम रीगा बस्ती में है, रीगा बस्ती का बीचों बीच हम बैठा है, तो हम अपना घर को आग जला दिया, आग निकाल के किसी दूसरा का घर को जल गया, उसका हम आइडिया नहीं, उसका हम रिस्क नहीं लेते, क्योंकि हम अपना घर को आग लगाया है। ऐसे तो सिचुएशन आएगा ना, और ये नहीं आना है। Deke pogum bokang gídung hina takamem kom lugap lingname, rorok ganem buluk lukolok ila government ne muduk lem akona ai akumem dolu ira paglok duna emeri likhilangka. Deola dem ye gam kom keba lubimaka, bí akona kumem emeri kamang ai. Ai akumem ma deri tungkane. Maiwa gyarlangel, gyarlangel, detinam dolungem guak dongko bí risk kamang, bí ai akumem ri tung ai. Deke ke hua ke PFR sign ina ke dekom, bí PFR em bí among kadung lu toto kaidom bí sign igo ngok amongem, ngok ahiem, ngok baganem labi lagi mada. PFR em bí toka, dam de bí among lo bí toka, bí ahiem lagi toka. Demin gap ge mama. Deke second point, withdrawal of paramilitary forces in, him to ke do lubi to pehle isko bata chuka hai. Deke pogum bokang kebang immediate, वो जो third number point देखिए, हम आज कितना 27 टू 30 इयर्स का बच्चा है, लेकिन हम लोग पहले मान के चलता था अन्य सियांग। आज हम ये आबू बानी दंगन से सुन के ये मेरा नॉलेज भी वो चेंज हो गया, लेकिन हम बच्चा है, आज हम 27 टू 30 इयर्स का है, लेकिन ये सियांग जो है, कब हमारा बस्ती में कभी किसी का चीज चोरी भी हो जाता था, तो उसके लिए हम लोग आमकांग करता था। मामा लोग सियांग को, सियांग का नदी लेके आमकांग में इना तो दाई। देव लोग होली डिक्लेयर तो का मुनम का माना, हमारा सियांग पहले से होली है, अभी भी है। और according to Hindu mythology लुदोको में, यहाँ में हम लोग, वो लोग आदि लोग सियांग बोलता होगा, लेकिन ये ब्रह्मपुत्र का ओरिजिन तो सियांग ही है ना। तो इसमें कोई दो राय नहीं कि ये जितना गंगा, यमुना, सरस्वती, ब्यास, जितना नदी है, लाइक सियांग is, Siang जो है, सियांग नदी ही है ब्रह्मपुत्र का ओरिजिन। तो कैसे वो होली नहीं हुआ, ये बात भी हम लोग को समझना है। और एक्सपोजर जो करता है, अभी से ये समझना है, अभी से सियांग हम लोग को में तो का सब बोलना है, ये ब्रह्मपुत्र है, this is not Siang. तो इसमें वो third number point में ये बोलेगा कि ngolu उसमें जितना है, ngolu ra him Holi declare nam kama hi ngolu ke Holi hi, melo konno ke peki doki amkem ko ngol Siang hok aki ahi lalangel amka dokangem kom ikudung. Deke fourth number point. Bogum bokang, fourth number point lo direct alaju. Say for example, हमारा जितना सियांग का ट्रिब्यूटरीज में है, अभी तक जितना हम 12 साल से आदिसु में, ये कंप्लीट होने से 12 इयर्स हो जाएगा। तो इस बीच में जितना यहाँ का वो सब जानते हैं, हम लोग का उधर एक नदी है सीमांग, और एक नदी है यहाँ में जो बहुत पॉपुलर है यामने। Simang belok, Simang नदी में भी आदि शंकर ने public hearing भी करके रखा है, सब कुछ ready है, लेकिन वो dam अभी तक क्यों नहीं बना है? ये मेरा question है Government of Arunachal Pradesh से। Yamne river में भी सब कुछ करके रखा है, drilling स्लिंग सब करके रखा है, तो उधर क्यों नहीं करके हमारा ही सियांग में क्यों बनाने जा रहा है? तो जितना media बंधु है, देख के कोई कोई, जैसे याई बानी दांगेन ने बोला, आज वो तो मर जाएगा, चलो हम ये दुआ करेगा, याई आज से लेके भी आप और 10-15 साल जीना है। लेकिन जितना मेरा जैसे youth है, वो उम्र का है, अगर ये सियांग Upper Multipurpose Dam बनता है तो 27 villages 7 मास होता है। अच्छा, 27 villages 7 मास होगा। हम दुनिया का कहीं भी कोना में जाएगा, हमसे पूछेगा, मेरा एक दोस्त आके दिल्ली से, मुंबई से, कहीं से भी, around the globe, हमको मेरा बस्ती ले जाओ, चलो आपका बस्ती दोस्त एक बार ले जाओ, ले मिलो, हम अपना बस्ती कहाँ दिखाएगा? वो तो मेरा बस्ती नहीं ना, हम उधर तो refugee बन के बैठ रहे हैं ना। ये मतलब हम लोग ये dam का against में protest नहीं कर रहे हैं, हम लोग अपना identity बचा रहे हैं। Dengo lok mingap gaya nama kone. और देख के 5 number point ये Bogum Bokang वाला तो जो है, उसको तो ये सियांग river का जिस तरह से महत्व है आबोतानी clan को लेके, आबोतानी clan में जितना हम लोग आदि है, ये एक highest वो है, Opin Obang जितना आदि सुधे आदि लेगा कामने, SIFF लेगा कामने, delokke ngolu SIFF lega, SIFF em numelo hole konam Upper Adi ai laidung. Dam em pito melo, holo Upper Adi de SIFF party hi, pehiko ruga hin, lekon dem, are ko hin pale, ido ko mol, are hin pale, mak ye mol Lower Belt, Mebo, Pasighat, takam lega ko midung. Iye ko melo, ngol democratic movement ko announce la ye melo dan. Hilo ke ane hin boning em tom hila ngoluk. Delo iye namo kom nuko point lo. Puibi lai kam luge do, ludola. Ngok agom em luinye. Sa, takam em agom pe. Adi su duya ladu. Siang indigenous farmer duya ladu. Adi banem. Dumrek hinem. Longa yo, kapti motula, riti motula, bulu, tungko rengkone, MoU paper sign na, deke kele igola, inam ruhim, bulu imem tungkom, takame, muji hilangkula, Adi yeta lega e, ngolu takame leko langku juga enam muidung, delokke, aropak, muji ingko da muilo, Adi bane ngolum development ko ibo e, mibo e, midu milo. Ngolu, dedina, takam takam nol area lokom, Boleng area lokom, Runggong area lokom, olo Geku Mariyang lokom. Dedina, duare ene Adi bane ke, duare ko pengpem, poi patalem, ego lebangem. Delok education sector holokom. Dedine ibi name kadung. Amie ulo lomdo e, amie ima juk andunamem tanmun himun aidung. Hydro Project Downstream Affected Committee. Iname Sir Bingam Pertin ku agomanyo botat kula. Nolu muidupe government idung. Legal definition lo kai ku eme. PFR hime corporates, private entity yang idune. Bulu PFR lo ingko kodun mena me kedun adun ma agi mena kodun adun dem heko kom kenna kamang. Ido kom idilo dun bulu PFR government lo submit dune. Government bulu agom lari gula. Aido nolu PFR aidung demi momoe. Deka papa government na, government agi ke responsibility. Lapanam kamang lega de government department kedare, PFR survey dem imang. Okay, deka nam lega lo ila, government PFR report lo kalang kula, land allocation ame, corporate student bidungku. Dibang Valley District lo, PFR ame, 2000 detak lo Brahmaputra border ito, 2003 lo NHPC ito. Hilok longe lo Dibang Valley District hime. Corporate sam ingko ingko lo among bituna elok ami eko kenda ya bab kamang. Idom bintu. 12 years gin rong me. Da among lo compensation ko teng bitunam kai mae. Lega de legally acquisition ika botu. De ila compensation ko teng bimai de mam arun molani ko. Dibang Valley lo 15 lakh ko dam em mopanam proposal em ila metung. Delo gong me, ako kom nolum aina ken panam lama ko pakan bidung. Dam em idula propose dun. Among idut ko dun gien. Say for example, Dibang Dam hupak ke monam ho 4500 hectares ko gidung. Idokom MoEFCC department dolo forest lo ke detin deke de guidelines ak kaduna na. Alo ikapak pa atkan tung, dam lo idut ko environmental clearance amila land acquisition idun ai. Delok ke maya apa double yan among ko forest department lo absorb pa lagi. De Siang ho example, 20,000 hectare ko among de tu gherung minimum. 20,000 ba 25,000 hectare ko among gimelo, delok ke double yan among ko nolu dikupa iye. Dem di ruling lai lula, Dibang Valley lo 15, 16 lakh ko dam em moname. Delok ke double yana among em ingko lo government e land acquisition idang le delok dem, delok lang tang dulu pokan binul kena kamai ngokom kena pak taktum. Dibang Korong Anggodan Siang Rotkon. Damulom Korbola. De dun bottal among eme. MoEFCC department, forest department dolo dekede department kedare, land acquisition ilen dok amla paper stage 2 lo pengkai. Deme tiger reserve peding yen national park peding yen ngol kenmang. Idakkom inam chance kan. Dekepe na diari kun imelo. Siang o dam len milo. Ko aru ko Mouling National Park ko lenye gunung kanggap toku ka. Ipalang, hupak ngo nolu pokan dung, hupak ke nolu ke stage itu PFR dem kompak in paya. Ngolu ke Dibang Valley o, Lower Dibang Valley o, dam molen la, hupak ager idubong. Downstream ngolu kami duna kirane. Depepak iri ina lang ngolu mai ila metuna nolum hupak anyo ko pokan dia. Compensation issue lokom Dibang Valley lo 1600 crore ko government na bituai. Project affected families la bai. Dila yam taka delok adang ko amalem bimang. Pain aku ego den pakaname. Ipelang Dibang downstream lo flood mitigation protection ko itu ama amla government amila, central government loge 2014 lo 73rd Expert Appraisal Committee hi compensatory afforestation amin loge 215 crore ko bina mame dem Namsai lo divert to. Kape divert to na government e mandung Dibang downstream hode nolu project affected status pama de community de kota kapaya. Deke laga pe aye Namsai lo meligen. Ikapak pe kenno environmental clearance ame Etalin dam kam bito. Delokom nun ayu ke tak kutaka. 2021 to 2023 rada ho. 2021 to 2023 rada lo, Dibang Valley District lo, on record, Forest Department e 11,000 hectare, mane 22,000 pura angan amongko village reserve forest pe absorb toku. Kepe absorb to na Dibang dam loke double yana amongko absorb na lengang ko kala. Idokom, hupak Etalin lo, environmental clearance aname, compensatory afforestation amin loge ingkona fund lo adune. De on record, government record lo kadung. De abale me Tawang lo ike divert ligen. Dekapak pe noluke Siang dam lokke upfront money koden ma CA fund koden. Ba ingko koden dem ko kenmang. Idom nolu aro panam de pamae, ayako district lo gini. Hikapak pe ila MoU lo kom nolu katoka. Siang dam MoU lai, Dibang dam MoU lai ingkona. Koro lokke MoU lokom. Elo government lang NHPC dulu deng. Sign ibo dunai. Ayu atgi tadi latung. Nyampo lokke longe lo dam e bem milo. Ke NHPC kom risk lamai. Government agom ati kabi mai. Emla tung. Dem nolu mata toguka. Delo upage ngo ka goma mo poida Bangla sa goma ne. 2013 lo public hearing March 15 lo ito Roing lo ai, Dibang Dam kam na. Elo downstream ami kídar lo ke demand lo ke flood protection wall, guide wall, wire plate wall, concrete wall ko mobi emla, boto bot bank in balance. Deme government e 171 crore ko central government e sanction bito, 68 appraisal committee 2013, September 24 month. Ako government ayam lo idoku, abalum sanction nam lokke, dita kingko lang anyi, mane 12 years mela meme, utilize mame lo de lapse dungku. Lapse mane abal dangku district lo gegu. Tawang lo dun dangku kenma. Upak apela September polo ke 24 tarik dikai 12 years inye. 12 years inye lo ya bali lapse fine kenmen dama. Hikape na ngoluk ami kídar lo, are na yedone. Depa tong nolu pakan do. Hi nolu ke bokong bokong ke agenda em layong la. Ngo nolu patom kenmo dula na. Ngolu ke sa nolu ipa nolu em nolu lo. Kanga uto buka sa. Yem ngo bibing Mongol yomso, nom request dung, anyong ko lala, agom anyong ko laki bilang kam. Jotir gumune, kangoke, akikene dolu lokkom adu pe Komkar loge. Silo, ngo noluk keral dakkan sidung, ngo gamune Mongol Yomso. Mongol Yomso, Adi midin kope, silo noluk gora lo adung, erinna dam legenge. JP ko kato Lower Siang 2700 mega dam. JP company Congress somoy lo delokum ngoluk dam akto. Silo ako sum hima ngoluke Siang Upper Multipurpose Project mega dam sim akkol hadung kudake. Nolu especially ship him ngo airupe koidung, ship ko lenla ngolu Adi dumrek botterupe agbom dunam dam lega sim sibe Siang Indigenous Farmers Forum kangge bodung, Tony Polu Isora Ayala. Ship ke President, General Secretary ema, Executive Body, kakam ham hime, aru tolduk ke bodope aina, kina beramnam kamape, amulamu adi molang kamla Mongol Yomso. Kumlidung, ngo agenda hok direct geyamdung, ngokke dam ipa imang, no dam on Siang River. No PFR. Delokke, ngoluke history, itihas lok luye mulokom. Abo Tani ke, ngoluk Tani tokina, tribe community si, Siang ane hime Hindu e, kapukisa Ganga nodi em dena komdun, ngoluke Adi ke ane Siang de, dena asia dena koronge, sim mega dam ko ibom yekumelo, Adi e nyogie, Adi e nyogie ngolu bidu. Inama hi ngoluke telok Tibet China telok ke bukuneku abo, ana abu tokbola hoilo ho ngolu dudoko. India ho Arunachal lo dudoko. Siang kobu hok Siang kosing hok ngoluke hi doying history, migration, ngoluke culture, takame Siang ane ho ngolu ikedung inama. Sim Siang ane sime, Donyi Polo Sedi melo kapuni Siang ane hi ngolum Adi am bitun. Sim sekeru pedumo toka, solo dam puma peka emla ludo. Dolung kídar ngok kanampe Narendra Modi, Honorable Prime Minister ke office gone Delhi belo ngoluke Adi, Siang dam em tomang emnam kobor batori ka hime Itanagar level lok ba Adi MLA minister level lok lesup tune emla ngo bido. Delhi belo, Delhi em meram mape. Jodi ngok suggestion ko. Train e kadung, rail gari e kadung, aeroplane em bomra bemelo kom rail gari e kadung. Delhi belo dal leko peaceful dharna ko duye milo. Lonyi ko dubo milo. CBI ke bola dubo milo Delhi belo. Anna Hazare kisane, social activist kisane. Kape kisa Congress samay lo corruption against lo ito de. Deke kisana mega dam BJP lo lorumana policy hima. Aipe bel dharna ibom yemilo, Delhi bel ibom yemilo, Delhi belok news channel, Delhi belok media, loge lotel lo pura gute Bharat, mane India si, Siang nodi ko kadung, telok indigenous local ami Siang dam em tomang, emla yumayum tello All India media kendo pe Delhi bel dharna ko imilo kenna e. Narendra Modi Prime Minister kom hai. Adi e tomang emnam. Oi yumayum tello Amit Shah bul Home Minister kenna e. Ngoluk movement is strong do. 98% e Adi e tomang. Dam sim tomang. Kintu mipa sole, mima sokang. Lori mana apu kene kene MLA minister BJP government tomsuk tomsuk la. Inducement, inom la, lunom la, binom la. MOU isuk podu, hitu hapke onam komit. Lori na amida Adi ai, oma ao dede imai da. Dem ken pelagi. Inama hilo, Bongorium so. Bongorium so. Anti-dam movement em support kol hadu, emla pebe pe ngo mimo dakka kol hadu. Ngo politics lok lumang, 2019 lo ngo MP harito, Lok Sabha paito, PPL lo. Party odol bodol ila sapta kerape, Arunachal Pradesh lokke spokesperson, General Secretary Arunachal Pradesh Congress Committee pe ngom biduku. Ngolu bigadung BJP mondol 35 Pangin Boleng lo circular bidung. BJP dam tolang kamla. PPA kom BJP lo dungan ngekai. Dam tola pamla. De political party em nolu kenpo aido. Party politics de road infrastructure development, health and education sector lo. Arinna development agerem ibola dudi ibo toko welcome. Kintu Adi me patpana. Mega dam sim malarungka del politics kapa ima. Delokke Congress ke stand e, no mega dam, no dam on Siang River. De ngolu pass ko. Ngoluk leader Rahul Gandhi mekom bilik to, Mallikarjun Kharge mekom Delhi Parliament no discuss lakam memorandum submit to, Arunachal Pradesh lo President Bosiram Siram kom akkak tu, de ngoluk Congress party e dam him tomang la pama bala pe media lokom lukan si. With this few word, thank you, takamam agap aiye, ngolu tolbo hiye, ngom hodai lupa hitoka, sibem ngolu dung, ha, Itanagar Delhi lega kom emel kom, Mongolium som lukano hitoka bas, ngo, tuidan. Takam.